God has given us eternal life, and this life is in his Son. 1 John 5, verse 11. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. The Treasure Christ Offers was written by Dave Branon and read by Stephen Tabor. 1 John chapter 5, verses 6 through 13. This is the one who came by water and blood, Jesus Christ. He did not come by water only, but by water and blood. And it is the Spirit who testifies, because the Spirit is the truth. For there are three that testify, the Spirit, the water, and the blood. And the three are in agreement. We accept human testimony, but God's testimony is greater because it is the testimony of God, which he has given about his Son. Whoever believes in the Son of God accepts this testimony. Whoever does not believe God has made him out to be a liar, because they have not believed the testimony God has given about his Son. And this is the testimony: God has given us eternal life, and this life is in his Son. Whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son of God does not have life. I write these things to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. The Treasure Christ Offers, written by Dave Branon. Michael Sparks walked into a thrift store and bought a souvenir copy of the U.S. Declaration of Independence for $2.48. Later, as he looked closely at his parchment copy, he felt there was something unusual about it. So he had it assessed by experts, who told him it was one of now 36 remaining copies of 200 commissioned by John Quincy Adams in 1820. Sparks then sold his rare copy of the Declaration for $477,650. While the acquisition of this treasure for such a small price is astounding, there's a treasure that's infinitely better. As a child, I found out about a priceless, matchless, and eternal treasure that didn't cost me a cent. But I didn't find it at a thrift store. My parents revealed to me that a man named Jesus had purchased this gift by giving his life on the cross as a sacrifice for my sins. They then told me this gift was called salvation. It promised the treasure of an abundant life to the full on earth and an eternal life in God's Son with Jesus. I accepted that gift by faith. It's amazing to find an earthly treasure at low cost, but that can't compare with the eternal treasure Christ offers at no cost. This treasure offered to each person is received as we believe in the name of the Son of God, Jesus. Let's pray. Dear Jesus, thank you for the priceless gift of salvation through your sacrifice on the cross for our sins. Help us to cherish this eternal treasure and share this gift with others so that they can also experience the freedom we know and look forward to an eternity with you. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What does it mean for you to trust Jesus as your Savior? How can you tell others about this great treasure? A Iasai el Brackley me a Daikong a kmal ungil er a health el iasai, betok el chad a diak lodengei, e kmal betok el stoa er a Belau a olterau a Brackley me a Daikong. A klungiolel a Brackley me a Daikong el kirel a secher, a Brackley me a Daikong, oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga Brackley me a Daikong. A iasai a kar e kall el ngar er ngii a ngar er a iasai el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai e mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er a Belau a menga er ngii a kiabets. aike el bebil er a health benefits el de ngar er a kiabets, a kiabets a ngosuir a chad me ng mesisiich olemdel, mesisiich olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii, el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek, a kiabets a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. A ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil blechoel me ng ngar er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oteruul er a betok el stoa er Oreor. E aike el bebil er a health benefits el de ngar er a cauliflower, a cauliflower a longa a redil, cauliflower el iasai a longa a redil, e ng mengkekerei a techellel, mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Om redil mla mo koa er kim el mo er bab, e bo blechoel menga cauliflower, e ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii er a health er kau el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a bo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a iasai el broccoli me a daikong, me a kiabets, me a cauliflower. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo! We'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. Job vacancy announcement, July 3rd through July 24th, 2025. The Office of the Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following positions: State and Community Representative 2, full-time position, Airport Representative, part-time position. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on July 24th, 2025. For more information, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 488-1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo State and Community Representative 2 me a Airport Rep part-time. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel mo nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director el Mr. Kadoi Ruluked er a uchei er a 4 p.m. er a July 24, 2025. E a lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a Palau Visitors Authority el dengua er ngii a 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kom kmal mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Kedeb el subed er a kodall, me a le uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Olikong Sinesio Augustin, me a Uchel Demei Obak, me a Ngirauau el Jesse Joseph el mo er a rokui el chederir el kmo ng a ta er kid er a Yuriko Joseph Miguel el ngelekel a Baiei Eloang, me a Joseph Ngoakl a mlo smecher er se er a kot el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mengiil er a kemeldiil sils e mla mo terrekokl el mo er ngii er a 17 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home. Di mo medengei e mongiil er a klou e kemanget el subed el mo tuobed er a uriul sils er a uchei er a kemeldiil. Me a da kom kmal mesulang. Sign, Olikong Sinesio Augustin, me a Uchel Demei Obak, me a Ngirauau el Jesse Joseph, e kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimul, Rechemiich Joshua Oberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Rengul Bekeris Ngebard, Ngiraikelau Anselm Kadoi, Iuch Toribiong Makreos, me a Singenari Nakamura, el ouchais er a rebek el chedemam el kmo a kemeldiil, rengelekel a Ritang me a rengelekir, rengelekel a Dirralmau me a ngelekir, rengelekel a Ngesechemong me a rengelekir, rengelekel a mle Dilseksau Kelaulbai Kadoi, me a rengelekel a Sofia Blaios, kasbesubed e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a ta er kid er a Uchel Davis Mesubed. Aki dirrek el mesubed er a Kosekesii Alfonso Vintorio, me a Ngiraikelau Anselm Kadoi, olengit e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed e olengit a ngeso er a Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delengebiang Misa Kumerep. A bedengel a ta er kid er a Uchel Davis Mesubed a mo terrekokl el mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai er a 6 el kebesengil a ongeuid el buil, July 6, 2025, er a tutau el mo telia el sils e mo medakl er a medal er a Oikull er a beluu er a Irrai. Osisiu el subed er a kodall me a cheldecheduch er a Uchel Davis Mesubed a loltobed er ngii a Singenari Nakamura el mo er a rebek el chedemam el kmo a kemeldiil me a cheldecheduch er a Uchel Davis Mesubed a mo terrekokl el mo er ngii er a July 6, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home. Me ak mesubed er a Hideki Takataro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kikerel Obak el Jonah Tulmau me a rebebil er kau, James Yob me a rebebil er kau, Joshua Darou me a rebebil er kau, Elvis Mesubed me a rebebil er kau, me a rengalek e mei me dekaingeseu. Marlon Bachab me a rebebil er kau, tokubets el subed a mo er a Ronald Timarong me a rebebil er ngii me mei mngesukemam. Dirrek el mesubed er a Pastor Jose Ignacio me a rebebil er kau, me a Happy Ngirakesau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el kmal olengit a ngeso er kau el Augusta Sabo me a rengelekem, dirrek el sbedel a Dirraspar Theodosia N. Oberdong me a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er kau el Secharkebur Dennis Mad, me a Ilachebsis Kerengel Marcelus, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el dimlak el kibas a ngklir, le ka bo lemekngit a rengrir e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Uchel Davis Mesubed. Kom kmal mesulang, a Dios lolemolem el obengked el rokui. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngiraiderbei Masasingech Arurang, Ibluk Truman Ngirmang, Secharkebur Dennis Mad, el mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kmo a ta er kid er a Remoket Davis Kerasai el mlo smecher er se er a May 27, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sunday, July 6, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai er a tutau el mo sueleb, e mo medakl er a olekull er a medal er a Oikull er a beluu er a Irrai. Me aki kmal olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu me kasbesubed e mei me desa er a ta er kid el mla dibus er a delongeled. Me a Ngerchelong e ng sbedel a Ngiraurikel Jack Renguul, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ngaraard e ng sbedel a Techur Kasusiro, me a rengelekel a mle Dililau Sabetkel, rengelekel a mle Dililau Blora Ngirablos, Lydia Ngirablos, me a rengelekel a Sakuma, me a rengelekel a Rdechor, me a rengelekel a Olngellel. Ngiwal e ng sbedel a Ibluuk Truman Ngirmang, Ilabeksikis Kuaselin Ngirmang, Maderangiul Xavier Ngiramiong, Miokang Alfonso, Gregorio Ngirmang, Lorenza Olkeriil, Mistika Pedro, Ruth Ngirmang, Augusta Bultedaob, Happy Ngirakesau, Norman Ngirakesau, Christiana Bitulop, Jonathan Sabo Bultedaob, Carson Silil, Diana Siang, Dean Ngirarikel, Sabet Hideki, Lapsis Ngirakesau, me a Clarence Masayos. Melekeok e ng sbedel a Reklai Rafael B. Ngirmang, Ngiratekau Bibiano Mad, Sibong Kloulchad, me a Francis Liep. Ngchesar e ng sbedel a Redebechei Ananias Bultedaob, me a rengelekel a Yukio Ngotel, me a rengelekel a mle Rechetuker Ekbas. Airai e ng sbedel a rengelekel a Tuat Metuchel, Ilachebsis Kerengel Marcelus, Kosekesii Alfonsa Vintorio, Secharkebur Dennis Mad, Elmis Mesubed, Melnguis Mesubed, Daudelil Mesubed, Emolin Mesubed, Bubeu Mesubed, Nancy Ngirarikel, Humiana M. Renguul, me a Shelby Masami. Oreor e ng sbedel a Rangem Misir Rekemesik, Ebil er a Iderbei Brengiei Masami, Masahiro Daniel, Sofia M. Sid, Dirrechetei Koreti M. Erbai, Justa Polloi, Joyce Antonio, Lucia Tiano, Allen Takada, Magdalena S. Keurung, Dwight Masami, Augustin Masayos, Ras Masayos, Idel Arurang, Aileen Arurang Hoke, Pei Arurang, Steve Arurang, Matthew Arurang, Marciano Renguul, Clifford Masami, Spis Sakuma, Jesse Sakuma, Rdialul Rumong, me a Telab Rumong, me a Armstrong Udebelbot. Meiuns e ng sbedel a Ngirongor Ricky Mechol, me a Dilikleb Ngeriam Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. Beliliou e ng sbedel a Smau Augustin Meseral, Ngirakidel Joe Kiramur, me a Dirrakidel Martha Kiramur, mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. Ngeaur e ng sbedel a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang e a lengar er ngii a mo diak el sebechel el mei e dekelatk er a nglunguuch. Me a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Dingelius er a Medal er Oikull, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Eouldaob el kmo a Uchel Davis Mesubed el ngelekel a ta er kid er a Mesubed a mlo smecher er se er a May 28, 2025, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a July 6, 2025 el Sunday, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Tia di mo kemeldiil el cheldecheduch er a osisiu el sils e mo medakl er a Medal er a Oikull er a Irrai. Me a Ngerchelong e ak mesubed er a Ongeteruich a Joe Reklai me a Seling Reklai el kmo mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Ungilreng me a Elsei e mei mngesukemam. Dirrek el mesubed er a Iechad er a Irikl el Albert Maldangesang, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mngesukemam er tia el mo mengulebongel el mechesengul ngka el ta er kid er a Uchel Davis Mesubed. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirachemoi, mosubed er a rebebil er kau. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Deurreng er a Terbor, Michael Mutok, mosubed er a rebebil er kau er tia el kemeldiil. Dirrek el mo er a rengelekel a Baulis er a Christina me a Mesungil, me mei mngesukemam er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Ngaraard e ak mesubed er kau el Esber a Ibedechang Helbert Terong, mosubed er a rengalek er a Ibedechang e mei mngesukemam er tia el mo mengulebongel el chelsengul a obekuk er a Uchel Davis Mesubed. Tokubets el sbedek a mo er a Techur Ngelngii Kasusiro, mosubed er a rebebil er kau e mei mngesukemam. Ngiwal ak mesubed er a Jonathan Sabo Bultedaob me a Hana Ueda, mosubed er a rebebil er kau e mei mdechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedek a Madrangiul a mo er a rengelekel a mle Madrangiul el Rengul Rikebal er a rengelekel a Idechong. Uasai er a Noah Idechong me a Richard Dialul, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mdekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a Dilisikl er a Dil Johana, mosubed er a rebebil er kau e mei mdechelim. Dirrek el ngelekel a Kiari Melil er a Esperancio me a Proserpine Sep Melil, mei mdechelim. Dirrek el mo er a rengelekel a Gertrude Bukurrou, er a Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, me a Ebil Ruluked Naomi Ueki, mei mdechelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a Madrangiul Gabriel Renguul, er a Riumd Stefanus Gabriel, me a Uodelchad er a Ngemelas Stefalisa Ngirameong, e mei mdekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ibluk Truman Ngirmang, mosubed er a rebebil er kid er a blai er a Uesbai, e mei mdekaingeseu. Dirrek el mo er a Ngiraiderbei Masasi Ngerurang, me a Ebil er a Iderbei Brengei Masami, me mei mdekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Ubel Sabet Takataro, mei mdekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Elmis Mesubed, me a Bung el Beluu Elma M. Ngirturong, mei mdechelim e dekaingeseu. Melekeok ak mesubed er kau el Ngiribkal Telou Adui Tellei, me a Sariang King, mosubed er a rebebil er kau e mei mdekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Sabet Noboru, mei mdekaingeseu. Ngchesar ak mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch Truman Ngirmang, me a Usakl el Sakarias Siangaldeb, mosubed er a rechedad er a Ngirei, e mei mdechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el mechesengul ngka el ta er kid. Dirrek el mo er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, mei mdekaingeseu. Airai ak mesubed er a rengelekel a Irikl er a Leo Ada Teriong, mosubed er a rebebil er kau e mei mdechelim e dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Matichau, mkasbesubed e mei mdekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Kamsekchin me a Kammenchin, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mdekaingeseu. Ngeremlengui ak mesubed er kau el Harukor Mari, e olengit me le mei a rengelekem er a Valerie Diaz, me lengosukemam er tia el kemeldilel a ta er kemam. Ngatpang ak mesubed er kau el Madranglai Jimmy Jonas, me mei mngosukemam er tia el ulebongel el mechesengul a ta er kid er a Uchel Davis Mesubed. Oreor ak mesubed er a Sabina Termeteet, mei kau me a rengelekem, me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Anisio Sikiang, me le mei a rengelekem er a Kirby Temengil Sikiang, me lengosukemam er tia el kemeldiil. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Delutaoch, er a Rengechel Delutaoch, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subed a mo er a Uchelsias Shalom Etpison, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Ng diak a llungel me a ngeliokl, le kede di mo kldmokl el kirel a mengkad el blals. Klemengetel a subed a uchul, mlo diak el medung klem, e mousubes e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui, el okiu a budech me a bltikerreng. Sain, Dingelius. Lmuut tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Elmis Mesubed Bechab, el mengeruakl er tia el klou el subed el okiu a omengull el kirel a chelsengul me a kemeldilel ngika el obekuk er a Davis Mesubed el mo er ngii er a Sunday, el 6 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home er a beluu er a Ngetkib er a Irrai. Me a Ngcheangel a kulturk e olengit er a ngeso er kau, el Redechor Isimang Bandari, me a Arbelkuul Felix Osilek, Florencio Yamada, Ebil Ungilreng Takao, Diana Jose, Ngeruk Riau, Berenges Telkuu, me a Matsumi Ruluked, el uase mo subed er a rokui el ngalek er a blai er a Ngardoko, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el ulebongel el chelsengul ngika el obekuk. Me a Ngaraard a kulengit a ngeso er kau el Kerai Kamsek Chin, me a Dilbuked Christina Sali, el uase mo subed er a rebek el chedad me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengull ulebongel osengel ngika el obekuk. Me a Ngiwal a kulengit a ngeso er kau el Uoruios el Eliot Udui, me a Ngiruios el Hokkons Baules, me a Theofanus Joshua Ongelungel, me a Singenari Takataro, me a James Siob, Sinesio Sunday, Diakon Joshua Taro, Kekerelobak Elionata Tulmau, me a Diakon Ronald Timarong, Marlon Baab, George Tulop, Pastor Hosea Inacio, a tokubets el sbedek a mo er a Dirrau Ospai, Isabela Iano Ngirmang, me a Augusta Kubari Bultedaob, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a blai e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el osengel ngka el ta er kid. A Melekeok a kulturk e olengit a ngeso er a rengelekel a Dirralmau Elechuus, er a Rengul Vigoris Ngebard, me a Ngirkungiil Steven Sebalt, el uase mo subed er a rechad me a rengalek er a blai e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el osengel ngika el ta er kid. Me a Ngersuul Ngesar, e aki dirrek el mo olturk e olengit a ngeso er kau, a rengelekel a Ngesechemong, dirrek el sbadel a Ksau Noah Secharraimul, me a Tad Ngiramengior, el uase mo subed er a rechad me a rengalek er a blai er a Ius, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngika el ta er kid. A kuk Irrai, e aki dirrek olturk e olengit a ngeso er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Elechuus Lorenzo Pedro, Secharkebur Dennis Mad, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el osengel ngika el obekuk. E a Beliliou a tokubets el sbedek a mo er a obekuk er a Mechucheu el Postol Remeliik, me a rengelekel a Augusto Sengebau, er a Fred Sengebau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu e de chelim er tia el ulebongel el osengel ngika el ta er kid. Klemengetel a subed a uchul me tirke el dekauchad el okiu a demak, er a Mesubed Bechab, me a Dirrechemii Kerasai Mesubed, bo lsebechemiu el mei me de kaingeseu e de chelim er tia el ulebongel el osengel ngika el obekuk, er a Davis Mesubed. Me a le betok a chelsengud a rechad er Belau, me a bo lak el sebechemiu el mei, e a ngar er uchei e di dekelatk er a nglunguuch, me a Rubak el Dios lolab a rokui el klisiich el omekrael el omekngeltengat er kid el rokui. Me a da kom kmal mesulang, sign, Elmis Mesubed Bechab. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Aderkeroi Postol Remeliik, me a Iechadribukel el Kione Isechal, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Obaklechol el Patros Basilio, me a Benito Thomas, el mo kmo a ta er kid er a Justin Ngirangsil Isidoro a mlo smecher er se er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak el mle 5 el ureor. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 10 el kebesengil a ongeuid el buil er a rak el 5 el ureor. A kemeldiil a di mo er ngii er a funeral home el mo sueleb e tuobed el mo er a olekull. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el bek el beluu, me a Ngcheangel aki mesubed er a Uodelchad el Harumi Inao, me a Kerengel a Chelabed, me a Pedro Miwao, Governor a Richard Ngiraked, me a Ricky Ngiraked, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e me medechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a le uaisei a Ngardmau, e aki mesubed er kau el Sakai Ngirokebai, el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek e me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngeremlengui, Rou Betty Ksano, me a Rengul er a Abraham el Oiterong Rechabong, me a rengelekel a Ucheliei Toribiong, er a Ioel Toribiong, me a Johnson Toribiong, me a rebebil er kid, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ariu Rubeang, Ilong Olkeriil, Udui, me a rengeleked, me a Rengul er a Mechuang el William Ngiraikelau, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Belebult Kiosi, a Bii Rdialul me a rebebil er ngii me a rokui el ngalek er a Selau, el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Oreor, Dirratmetbab Sadaria Fritz me a rengelekel a mle Ngirdengoll Ngerair Orukem, me a rengelekel a Kesoaol Kemai Telong, me a rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, me a rengelekel a Barbarang Iano Tellames, me a rengelekel a Asako Nakata er a Florentina, Natsue, Natsko, me a Remasech, me a Senator Hokkons Baules, me a Senator Salvador Tellames, er a blai er a Milong, Mlamei Ongino, Lina Ongino, Rose Mesubed, Dirretet Markar Nabeama, Benito Thomas, Alvin Daalbai, me a Iadribukel Elkioni Isechal, Joseph Isechal, Joyce Isechal, Sally, me a Aikelau Ngiradongs, Regina Ris Smau, Juneo, Teo Ngched me a rebebil er ngii, Gloria Idesiar me a rebebil er ngii, Obak er a Mechuang, Lerins Remeliik, Kostang Remeliik, Ngitob Remeliik, Lisa Robert Remeliik, me a Diana Smau, me a Istu Smau, me a Buik Belau Bung Ngirangsil, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Rahel Ngiruios, Michael Ngiruios, Olikong Dominic Sengebau, Johannes Merar, Sanford Chinosi, me a Ervin Rengechel, tokubets el subed a mo er a Dirruldakel Ochob Ngiraked, me a Dirrakerkur Nona Lui, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E sola e dirrek el tokubets el subed a mo er a Umedib el Kinsiano Obichang, el kmo mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, e sola e ng di Lucheu Susana Daalbai, me a rengelekel, me a rengelekel a Umeko Mariur, me a Madrachubel Timothy Rull, Rebecca Ngiruios, Renguul Donald Haruo, me a rebebil er ngii, Sinton Soalablai, Delegate Nei Soalablai, Uodelchad Rosalind Meresebang, Augustin Remoket, me a Lucky Ngiradongs. E a Ngeaur, Ucherremasech me a Dirremasech, me a Ucherkemur me a Dirkemur, me a Clara Mihael, me a Talobechad Uodelchad Yaeko Rafael, me a Secundina Mereb, me a Obechad Mina Antonio, el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Chad er Keroi el Boston Remeliik, el mo er a Obak el Chol Patros Basilio, el kmo mo subed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me de chelim er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Uchel Mesubed Saka, me a Chad er Keroi me a Boston Remeliik, el mo kmo el mo er a rokui el chederir er a kebliil er a Kerkur, el ngar er ngii a telungalek er a Omisaol, Kebang, Ngeskerou, me a Aimengelii, el uase mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el subedir a tirka el rubak a mo er a Renguul er a Brem er a Ngeremlengui, el mo kmo mo subed er a rokui el ngalek er a Selau e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A rechedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, a ki olengit el uasei mei mkasusubed el rokui e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo mengullebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Justin Ngirangesil Isidoro, el kuk mo dibus er a delongeled. E tia el kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 10 el kebesengil ongeuid el buil er chelecha el rak, el ongeua el ureor, el di mo er ngii er a funeral home. Me a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Chad er Keroi Boston Remeliik. Lmuut tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Buik Belau Bung Ngirangsil, me a Olikong Lucio Hidemi, el mo er a rengalek me a rechad er a kebliil er a Bedechal er a beluu er a Ngerusar er a Irrai, er a secherel a Justin Isidoro, el ngelekel a Ngirangesil me a ta el dil, el mlo smecher er se er a 19 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak. Me a bedengel ngka el buik a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 10 el kebesengil ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel and Funeral Home, el ngar er a beluu er a Ngetkib er a Irrai. Me ng kemeldiil el mo sueleb e mo tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngeremlengui. Me aki mesubed er a rokui el chad me a rengalek er a Bedechal el uase mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo mengullebongel el chelsengul ngika el ngeleked. me a Ngerusar, e aki mesubed er a Dilmelachel Rose Mesubed, el uase mo subed a rechedad me a rengalek er a Bedechal er tia el chelebuul. Dil Olikong Terry Ledui, Ngiraingas, Uai Hidemi, me a Doris Ito, el uase mo subed a rechedad er a Ngertimiked er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Risong Dennis Renguul, me a Ebil Risong el Yosko Teltoech, me a rengelekem er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hakewi Teltoech, er a Captain Arvin Raymond, me a Teltoech Kewi, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets Sbedek, ngak el Buik Belau Bung Irangsil, a mesubed er a rengelekel a mle Buik Belau Baules Sechelong, er a President Hokkons Baules, me a Diluang Emraech Baules, me a rebebil er kemiu, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Telechalb Ngiratebel, me a rengelekem, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeremlengui a dirrek el osisiu el subed er a kodall, e ngak el Buik Belau Bung Irangsil a mesubed er kau el Renguul er a Abrem el Oiterong, me a Arou Betiei Ialab, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Selau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a tokubets Sbedek, ngak el Buik Belau Bung Irangsil a mesubed er kau el Lou Jackson Ridep Ngiraingas, me a Mengelil Alex Ngiraingas, me a rechad me a rengalek er a kebliil er a Chelsau, el uase mei mngesukak er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets Sbedek, ngak el Buik Belau Ngirangsil a mesubed er kau el Matulik Jack Ngirngesang, me a Obechad er a Ucheliou el Markar Ichiro, me a Joe Chilton, el uase mei mngesukak er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed er a kodall, e medengei el kmo kede kauchad el chad, e lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tiang a subed er a kemeldillel a Justin Isidoro, el mo er ngii er a 10 el kebesengil a ongeuid el buil, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel and Funeral Home, el ngar er a beluu er a Ngetkib er a Irrai. Me a dako kmal mesulang, a Dios lobengked el rokui. Sign, Buik Belau Bung Irangsil. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau, el mo er a rechedemam el kmo kmo a Justin Ngirangesil Isidoro, el ngelekel a Ngirangesil me a ta el dil, a mlo smecher er se er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a 10 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, ng di mo mengemeldiil er a Ngermetengel er a beluu er a Ngeremlengui, e mo medakl el obengkel a delal er a ta el dil. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu el kmo kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui aki mesubed er a Rosania Ngiraikelau, me a Kolbas Ngiraikelau, Iolsau Ngiraikelau, Samil Beou, me a Ituong Ongos, me a Gloria Ngiraikelau Remarui, me a Matsue Ngiraikelau. Aki dirrek el mesubed er a Jackson Ngirongor, er a Auri Kitpik. Aki dirrek el mesubed er a Adiliaur Franz Oleau, me a Ngirameketii Franz, me a rengelekel a Ngitob Franz David, el kmo kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Obechou Kiota, el kmo kmo subed er a mkasbesubed kemiu me a rengelekiu, e sola dirrek el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Ilong Udui, el uase mo subed er a rengelekem me a rengelekir, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Yoshie Itpik, el uase mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er a Skang me a Jesse Moded, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Yamazaki er ngii el mei mngesukak. Aibobang, e aki mesubed er a Losi Olkeriil Yao, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, e aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, me a Rengechel Simon Derbai, me a Elid Suki Rengchol, me a Dirrengechel el Tina Eloel, me a Serena Mamis, me a Hailey Eriich, me a Tilde Eriich Isak, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a Iechad er Teluang el Simeon Oberdong, Ebiledil Katsue Oberdong, me a dirrek el Belitang Yoichi Singeo, Toyoko Singeo, Rumi Singeo Reklai, Uchelsias Shalom Etpison, el uase mo subed er a rokui el chedad me a rengalek er a Eisei, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Yoel Toribiong, me a ochedal er a Helen Modet, el kmo kmo subed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Haruo Wilter, er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er tirka el chedemam, me ng ngar er ngii a Iechad er a Chemai el Elia Eobech, me a Uchelbil er a Kumer el Senna Azuma, me a rengelekel a Erika Eobech el uase mei me dekaingeseu, Senator Rukebai Kikuo Inabo, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Natanio Kikuo el uase mei me dekaingeseu, me a Boik Belau Bung Ngirangesil, me a Tilmelachel el Rose Mesubed, me a Reimus Ngirmechaet, Romana Ngiralulk, me a Luis Ngirmechaet, e a Meyuns er Oreor e ak mesubed er a Asbesungel Masao Bedor, me a rengelekel a Aidedei a Bins Erungel, me a rengelekel a Olblai Bins, me a rengelekel a Bedor Bins, me a rengelekel a Secharmidal Bins, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a loltobed er ngii a Ngiruii el Masao Bedor el mo er a rechedal a Isidoro Beloi el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou, e aki mesubed er a Balang Ulang Uong el uase mo subed er a rengelekem e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, me a le betok a mechesang, me tirke el chedemam el mo diak el sebechir el mei, ak kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. E a Dios el omekngeltengat er kid el rokui, sain, Renguul er a Mechuang el William Ngiraikelau. El lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed el oltobed er ngii a Aulengchong Takeo Rengiil, me a Rangim Sebastian Andreas, Noah Idechong, me a Delegate Sebastian Marino, me a Ngiraoteot el Elia Iao, me a Iechad Spoons Takada, me a Ngirbengchal el Benjamin Adelbai. El mesubed er kemiu el dekauchad el chad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el bek el beluu er a kodellel me a kemeldilel a Justin Ngirangesil Isidoro, el ngelekel a Ngirangesil me a ta el dil el mlo smecher er se er a 16 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 10 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor, el di mo er ngii er a Funeral Home and Chapel, e mo melakl er a Ngermetengel er a beluu er a Ngeremlengui. Aki kmal olengit el mo kmo me bo dedak e dengesuterir a rebebil er ngii er a kemeldilel. Me a Ngiwal, aki mesubed er a former Speaker er a House of Delegates el Noah Idechong el uase mkasbesubed el ochad e mei e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ibluk Turuman Ngirmang me a rebebil er kau, me a Isokelii Augusto Renguul me a rebebil er kau, Jacinto Boisek, me a Sereng Tulop Wasisang, me a ochedam er a George Tulop, me a Smi Juana Nestor, me a rebebil er kau, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a mle Adelbai er a Akeong, a Ngirchemat Troli, me a Dwight Ngirchemat, me a ochedam er a Uldak Ngirchemat, Ngirametuker el uase msubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu, me a rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraurreked el Tobias Aguon, me a Francisca Bleso Renguul. El uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a Leit McCarthy Okotaro, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngatpang, aki mesubed er a Arideb Okada Techitong, me a ochedam er a Martha Techitong, a Kajumal, me a rebebil er kemiu, Rikel Rebluud me a rengelekem, me a Ening Kloulechad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, me a rengelekel a Leit Ucheldikes Elabed Rebluud me a rengelekiu, me a Elins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, me el uase mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai, aki mesubed er a Rechiungel Benjamin Iobech, me a Ngiraked Robert Ngirbelkuu me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Edelad er a Irachel Sali Adelbai, er a Benjamin Adelbai, me a Doctor Aisha Adelbai, el uase mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Hermina Marino Orrukem, me a rengelekel a Leit Tucheremel Kekereldil Keki Ansen, me a rengelekel a Leit Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Ateki el Melwert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Sieko Daniel, me a rengelekem, me a rengelekel a Leit el Daieng Ikesakes, me a Dirrachail Tina Kiuluul, me a Kliu Ngirkiklang Kangich, me a rengelekel a Leit Pastor Solomon Mekokil, Spis Valentino Ngirkiklang, me a Buik Spis el Sherman Daniel, former President Johnson Toribiong, me a Iechad er a Edukl el Francis Toribiong, me a Rebechong er a Aidung el Joel Toribiong, a Techedbos Meluat Telei me a rengelekem, me a Obak er a Debkar el Clarence Kitalong, me a Kekerel Techedib el Timothy Ngirdimau, Tulei Sebal Takada, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki olturk er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Recheked Sulial, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, me a rengelekel a Franz Ngirameketii, er a Adiliaur me a Ngirameketii Franz el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rebebil er kau, Isao Remengesau, e ke mechitechetong me di el mei er a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Aleosia, ke dirrek el mechitechetong me di le mei er a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Merael Baules, me ng dirrek el sbadel, me a rengelekel a mle Edelad er a Aiuesei Rull, me a Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Theodosia Patrick me a Josephine Ikesakes, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot, a Sato me a rengelekem, me a rengelekel a Cheledui Omeliakl er a Teori Ngiraingas me a rebebil er kau. Sariang Olaol Worswick me a Akemi Sunday me a rengelekem, me a rengelekel a mle Edelad er a Ilong Isaol, me a Amelin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodeang Toribiong Smus, me a Nanumi Toribiong, Jewin Ucherremasech, me a Rosemary Joseph, me a rengelekel a Leit Carmelong Rechelulk, me a Delegate Mengkur, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, me a Veronica Ngiraibai, me a Fermina Ishida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Leit el Hiromi Rdiall, me a rengelekel a Leit el Katsue Sali Akldung er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, a Bun me a Reinhard Silas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, Rosang Kiosi Andrew, me a Smi Kabenor Juana Nestor, el uase mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, Dirratngel Rose Mesubed, me a rengelekel a Asoas er a Speaker er a Koror State Legislature el Uchel Soas, me a Ochedam er a Sandy Soas me a rengelekiu, Ngirameriang Alex Rekemesik, Alexis Rekemesik, Koror State Legislator Tito Ringang, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Elia Eao me a rebebil er kau, Buik Belau Bun Ngirangesil, me a rengelekel a mle Erunguruchel el Oib Secharmidal, a William Siprit me a rebebil er kau, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Akelib, er a Akoseba, me a Inaria, me a rechedad er a Atiula Adedril, me a rengelekel a mle Euchel Ol Kaiteng Madris, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobas a ngklil e ng klemengetel a subed a uchul, e medengei el mo kede kauchad el oeak a Tiul a Dedril e moutekangel el mei me dekaingeseu e de chelim er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid er a Justin Ngirngesil Isidoro el dibus er a delongeled. E ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede kmal di mo kldmokl el kirel a kemeldiil el sils me a omengkad el blals. Me a le uaisei e kom kmal mesulang e di dekaiusing er sel sils er a mechesang. Sain, Iechad Spoons Takada. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodellel a Justin Ngirngesil Isidoro, me a le uaisei e tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirbelechei Isaac Sakurai, me a Ngirasekos el Jerome Sakurai, el mesubed er a kodellel a ta er kid er a Justin Ngirngesil Isidoro, el mlo smecher er se er a ongeua el ureor, el mle 10 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A bedengel ngka el ta er kid a ngar er a morgue e mo terkeklel el mo tuobed er a ongeua el ureor, el 10 el kebesengil ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo mengemeldiil er a funeral home, el mo ta er a sueleb e mo medakl el obengkel a delal er a ta el did Ngirngesil el ngar er a beluu er a Ngeremlengui. Me a le uaisei e sola ki olengit er a rebek el chedemam el uase mei me dekaingeseu er tia el kudmeklii tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Justin Ngirngesil Isidoro. Me a Ngchesar e sola ki mesubed er kau el Techedbos Meluat Telei, me a Ebil Techedbos Vincent Takaluu, el uase mo subed er a rebek el chedad el kirel tia el chelebuul. E a Melekeok e aki mesubed er a Ebil Kungiil me a Rechetau Franz Telei, mo subed er a rebek el chedad er tia el kemeldillel a Justin Ngirngesil Isidoro. E a Ngiwal a ki mesubed er kau el Miss Antonio Bells me a Adis Smith el Susana Matsuoka, el uase mo subed er a rebek el chedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. E a Ngaraard a ki mesubed er kau el Chelidechedong Pedro Merep me a Ucheliou a Joseph Tiop el kirel a tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Tekriu Saburo Remoket me a Ngiramedalabai el Harry Besebes, el uase me mo subed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. E a Imeliik a ki mesubed er kau el Remark Tamir Mengesau Junior me a Kelau Sermong Sinsak, mo subed er a rechedad me a Toluk er tia el kodellel a ta er kid er a Justin Ngirangesil Isidoro. E a Oreor, e a ki mesubed er kau el Francis Mear me a Linda Adachi el uase mo subed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Godwin Ito me a Leona Ito me a Cheldukl Kebekol, Eugene Kebekol, a Sara Kebekol, Matulik Jack, a Ngirangesang, er tia el kodellel a Justin Ngirangesil Isidoro. Dirrek el mesubed er kau el Tiltechab Carmen Kip me a Ribak Agnes Markungael me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. A dirrek el mesubed er a Rudy Aitaro me a rengelekel a Kekui Ngiraloi er tia el kodellel a Justin Ngirangesil Isidoro. Osisiu el subed er tia el kodall a mo er kau el Uodelchad Akemi Anderson me a rebebil er kau el uase me mdechelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Uodelchad Rosalind Mresbang er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Marcela Santos me a rebebil er kau er tia el kemeldilel a Justin Ngirangesil Isidoro. Beliliou, e a ki mesubed er kau el Lou Jackson Ngiraingas me a Edla Roman Ridep me a Adil Sepsis el uase mo subed er a rebek el chedad er tia el kodellel a Justin Ngirangesil Isidoro. A ki dirrek el mesubed er kau el Ngirakidel el Joe Ngiramur me a Dirrakidel el uase mo subed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodellel a Justin Ngirangesil Isidoro a mo er a Obechad er a Ucheliou, Markar Ichiro, me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. A ki olengit el uase me mdechelim e desa tia el mo mengulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Justin Ngirangesil Isidoro el mla dibus er a delongeled. Betok a mechesang e klou a secher me a bo lak el sebechemiu el mei, e kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch, e a Rubak el Dios el olemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui, e kom kmal mesulang, e a Dios el obengked el rokui. Sain, Ngirbelechei Isaac Sakurai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. This is a Fox News alert. The president gets his bill. I'm Lisa Brady. Republicans celebrating after the House gave final approval to the sweeping tax cut and spending plan they call the Big Beautiful Bill. Wages will rise. I think household income will go up. I think the job participation rate will increase dramatically. I think unemployment will be low. We're gonna duplicate what we did in the first Trump administration. House unable to usher the package through a narrow majority after long meetings with Republican holdouts, including meeting Fox Business's Grady Trimble on Capitol Hill. First and foremost, the Big Beautiful Bill staves off what Republicans have warned would be the biggest tax hike in American history by preserving the tax cuts that President Trump ushered in during his first term. And then on top of that, there are two new provisions that were key to President Trump's campaign, promises that he made on the campaign trail. Those, of course, are no taxes on tips and no taxes on overtime. This bill makes taxes on tips deductible up to $25,000, and on overtime deductible up to $500 for individuals and twice that for couples. Democrats say that's not good enough and that Medicaid changes will strip away health care and food assistance. House Minority Leader Hakeem Jeffries calling the bill immoral as he spoke against it for nearly 9 hours, setting a new House record. Press on for democracy. We're gonna press on until victory is won. I yield back. Former President Biden posting that the bill is reckless and cruel. President Trump says it will launch an economic boom. He plans a signing ceremony tomorrow. One Republican House member is set to leave Congress. Tennessee Congressman Mark Green, who had previously said he would step down, has just made it official. Now that that big, beautiful bill is done, his last day will be July 20th. America is listening to Fox News. A prominent boxer is being deported and facing criminal charges in Mexico. Mexican boxer Julio Cesar Chavez Jr. has been arrested by Immigration and Customs Enforcement and is being processed for expedited removal from the United States. According to the Department of Homeland Security, Chavez, a Mexican citizen, has an active arrest warrant in his home country for his involvement in organized crime and trafficking firearms, ammunition, and explosives. Chavez was arrested in Studio City, California on Wednesday, days after the former middleweight champion lost a boxing match against Jake Paul. Fox's Joe Morgan. Homeland Security says Chavez is a suspected cartel member who overstayed a tourist visa, then lied on a green card application, and that despite being flagged by ICE as a public safety threat last year, had been allowed to re-enter the country under the Biden administration. A sudden loss in Hollywood. Michael Madsen, the gravel-voiced tough guy who became a Quentin Tarantino staple, has died at 67 years old. The actor was found unresponsive Thursday morning at his Malibu home, according to the Los Angeles County Sheriff's Department. Known for his menacing charm, Madsen was a fixture in Tarantino's films. Fox's Michelle Pollino. Those films include Reservoir Dogs and the Kill Bill series, but his career spanned many more. His younger sister, actress Virginia Madsen, telling Variety her big brother was thunder and velvet and a poet disguised as an outlaw. His representatives telling Fox News Digital Madsen died from cardiac arrest. A better jobs report than expected, despite continued uncertainty over tariffs. There were 147,000 new jobs created. Economists estimated only 110,000. June's unemployment rate improved to 4.1%. Fox's Ginny Cosola. Wall Street rallied, the Dow up 344, the S&P up about 52 to a new record close, 6279. The Nasdaq also hitting a new high, topping 20,600, up 207. I'm Lisa Brady, Fox News.